Eye Nensoko TV, Uboroso Bumuzi. Mwancho murigereria Wensoko TV uburuso bw'umugusi kwani butukobwa bono no kugera kwane buna kwagenderere bya gwikira bone gachinse chiga isatu cha Afrika ya muchango kwarigania etuchikanyora amaya senchira yobwekira rubuna basaki baito bayariganira seri tukurigema erikwaneke nangu cherko wekira asenchira erengi keranu aseri tukurigana boga sesemu yene no genda tukwego kinemero berio Imensoko TV kuro chinse 12 cheke mambi gwikira boniga bogo bwati amaya yega wetira senchira yomutandao bwekerero Facebook na boga sesemu ya YouTube Ensoko TV akaroketo chaka kusanga asubwamo ine naralialia nkwariganete asubot kubabora wetera ase enchira yoko ya chutia yango traya nyora twari gusaba umweshimiwa Saidi Chana tinayo romugambito mugo ngitiore nyogo tagete next time tukubwato kobokore neri yakabere irana oreke bishama nganaya nyanjwa nyansancha so that nyansancha Bosongo na nyanjwa banyore right yabo abamenyi be location ya Bosongo kworokyo kogechiwa kwabo igoro yo gwatana no akwe location ya Bosongo neri yabo baracho ase nyasa kodende naenda kokonye omente nando omente se byaru biranirere birano nasao minto no mondo bwoko kumye atugwa tokonyire asana na mono amataye mukura maroni gere no mogoko monene magiga yokwa gachure nyumba nyuma yo gotwerwa segekege tambe. Mimi nilitoa ahadi. Wengine walikuwa wanasema huyu Ruto anasema uongo. Muko hapa leo ama hamuko? Hii pia ni uongo. Omurai Wense William Ruto wako pari na kora umorobiri onyota ime ya Malindi ya county ya Kilifi. Karibu teyanyora senchira yobwekerano eritariane Ishmael Mogere abamenyi be location ya Bosongo nigo besokire na kworokyo kogechiyo kwabo asekerina nigo bataisa nigitienchira ugwatana no akwe location ya Bosongo neri abo baracho ne sub location chibwatera ne sub location echo chibwenereta kobao ukwana isko yobisi yo commissioner we county ya Kisii yo basorero chinga kibagania kwererwa wekerano igoro yenganiyo nigo baereire igoro yokugani kwabo kubwasyo kubwechimbebe echo korwa asabara inaboigo omo commissioner eri bamenya no murembe okungusana na gutayo ekiagera okoigwana nkuabegetwe igoro osenkuabegetwe igoro yechimbebe echo buro mosakyo itopeto elmachene are na roboti rwasobot kubwabono amangana ya na kwane tu 2017 na 2022 mangana ya beire gazetted egente kigiachire na kikiatoretire gatoche ko fuatiria ensemo y'abamenyi be location ya Bosongo nigo besokire no kwandra igoro yo kubaganwa okwo waetechiwe wetere gazette notice ko location ya Bosongo neria ya baracho gocho kwanera igoro ye location ekoro ku Bosongo location etakeire kubaganwa ebechi location ibere chikoba location ekoro kunga Bosongo location ne location yendero kunga baracho location previously Bosongo location igo yagatwarire chi sub location chikobwati abwate sub location ekorokwa bobaracho sub location egatwara Kionganyo sub location egatwara Nyamage sub location egatwara Kisii township na ekaruoro egatwara eyetokorokanga Nyansancha stroke Nyanchwa sub location okwana isko yabizyo mu commissioner we county ya Kisii chinga kibaganya gwikikerero kyabo higoro yo kubagwa which sub location chirase location echibere ekele proposal ya rwetu location yebaganu chikamakuruoro chikabaganu enchire kobwati ekabanga Bosongo location echigotigara ne chi sub location chikobwati Nyansancha ebaganu erokunga Nyansancha sub location na Nyanchwa sub location chibe kando igo Bosongo location ya aliko chikotwara chi sub location echo chikorokunga Nyansancha sub location Nyanchwa sub location na township sub location na bobaracho enele twale chi sub location chikobwati sub location yentangani ekorokunga bobaracho sub location eya kabere ekorokunga Nyamage sub location ne ya gatate ekorokunga Kionganyo sub location
niko baichaniro kobora kobwasio kubwe chimbebechio bono ekwerende ya sublocation ya bete separated bono twanyorire yani location ekurukubo baracho location lakini being that ekwerende bono eme boundaries injire chiatakire go create guchinya tutamanyiti ngangi chiko ba created buna bono the new proposal eyabete igoro gose the proposal twaretere tugoro inga ekwerende bono Bosongo location etakeire gotigara negento tokurukanya nchwa stroke Nyansanja sublocation then totware na Kisi township then totware ne sublocation yekurukwa Nyamage sublocation na abo barache chikotigara na abo baracho na Kionganyo tokoboringa esababu ningi ebinte bibigo chenjeri asiba muganire mu cyumbe bwe bunge nyari bali chacho Moskeza Iljanda Weson gatina kwayana igoro yobo tutuka nubo ere bamenye no morembe not children of the lesser god igo tware gosaba igo omweshimiwa Saidi Chanda still nayo romugambio ito mugo ngitiole nyogo tagete next time tokubwa tokobokore neri yakabere irana oreke bisha mangana ya nyanjwa Nyansanja buno mweshimiwa orure gaiga mochacha akwanire so that Nyansanja Bosongo na nyanjwa banyore right yabo n'abana ba minto babo baracho banyore right yabo togende ko exist una abana abamo. Tunakuomba mheshimiwa Saidi Chanda, ili jambo hili ikiwa wewe una differences zako na any of maybe one of your cabinet, any of you the member of assembly, hizo tofauti zenu, yeye ndiye alikuwa na kura yake moja ama kura mbili. Sisi hizi kura zote ambazo zilikuchagua, hata wengine kama hakukupigia, lazima watu wote ni wako. Kwa hivyo Chanda, mheshimiwa, mahali popote upo, naomba ujumbe huu kufikia kwamba hatuna raha. Kisha kama hatuna raha, hakikisha kwamba sisi sote tufanikie katika raha hii ili tuendelee na heshima izidi kutembea. Ekera kurusia omo kwendo mugambi kurubo baracho amobekate gutugambira akara igete go gutugambira igoro chenga igaro mugambi tarenge kurwaro seitogaiga nabigo nigo baganiro bwasyoku asokoriko kwabagambi ne chimbebechio intubuna abantu babo Songo location etwate to kwana igaso bwamo etutagete fairness yebe asa abantu ba Kisi Central Ward etutagete fairness yebe asa abantu babo Songo location because location echile under local governments na local government omonto gochoru from a local government igata kire koba omonto bwe locality eyo Korpoteria en Soko TV kuromo chobo Songo Chempethuel Machin Tugotigara ime county ya Kisii amate mukuru wa Maroe ward ya Mutiche muye bunge ya South Mugrango nigo ere neke bako gokera magega yogusirwa wetera ase okwagachirwa enyumba magega usenyuma yogutwerwa asegika egetambe nonyana bo nigo Dennis Makori oyo korigekero kyo bunge asensemo eyuate bruna eganga yaye enene no kwene kibuna abataka ngosirwa bare buno musekitwe Cliff Orenge akoralia hugotukoboiga Nase kenyero kia Maro ward ya Muticho ensemo ya bunge ya South Mugrango county ya Kisii asenka ya Julius amonomongno ya Josephine abwase kigitambe babere baguchandika asogotwero nyumba ubwatakana no batako bwere akina kete grama duka matano nare abana mbwata batano ko sange nyumba ande to guturu bukia nanya korari chijwa rambe kete moto akinya sabu namba ngeire mugambi onya gonkonya to guturu no asengo anda ngonya ibintu mbiri guturu nyumba nanya kuminyaka namya asende enjande nabono nigo banyorero musamali omuya oyo orengete kurigekero kyo jumbe bwensemo yebunge yo Dennis Makori Sonko oyo bwesokia na kubakonya kubagakire nyombe yo Marioka magaga yo kuigwa ekerero kyabo twakira onye family entaka bere enyomba yabo moroche igere ngo tupi ere rumwe yemo na kende nkeri nyomba n'abana mbabwate wanekero bwate rumwere rumwe yeme nyombe rumwe yeme ngotu egotu nyomba n'abana no bwate nabo obokongo boko base family abanyakenyoro bagateba ngaki family netakire konya nkerwa nachire erinde to bagachire nyombe ngiya etari gotwa naende nyomba yeri bati buya naende bwate chiru mu chinyinge ine bako kwana nabaraliani go mugaga Julius amono mongino ya Josephine bako kana gwaka bunangambi yomono asogosirwa ekiagera babere bago chandeka asekigetambe akingwa kero mugambia onkonyi rondusiri atani gongwa kero musimiwa mbiyamana so kondusie nyomba kwanye gondwera na bana nyomba ayo gresana rani chenda ale nyomba etari gotwa
Atari ana ngoro kunjari na bosori. Oyo buombacho. Ano enkayani. Abana bane. Yes, magarombacho na bana. Kaki omweshimiwa. Ase nyasa kodende naenda kokonye. Omente nando omente se byaru biranirere. Birano. Nyasa ominto no monto bwoko kumye. Atugwa tokonyire asana na mono. Nonya nabo nigo Sonko aliira buna nigo araje kugendera kuroba konyi gukia ase bali batari kwenyara eriko bayimukia na baroba be buna bande Bugirango ye itoga iga ntobwate chi family chinde chinga munechi na barabu babwate chinyomba chingo tupi abantu baita bataka gatokonyora ibaga gochibosia tokonye mune konyarekana elinde obotaka muno boiga bosire amasikani yabe abantu batware nyomba engi yake ebwata none chirumwe echinyinga baibere bakorara gochia na bana bakorara gochia nigo ayirari bagerio komoko boko yokorie kero kyobora igwensi ya Kenya Dr. Fred Okengo Matiang'i na batabuna ensemo yebonge ya South Mugirango nigira chikaba muriga yaye siasa yarongo chakere intuase bugiranga etole timu Fred Okengo Matiang'i abantu baito bonse pi Fred Okengo Matiang'i naenda asobo jumbe Dennis Makuri Sonko bono nigo yabere buya ekera bataka bagwikirwa na gokonywa na igo abandi bali barase binyoro babwendete baikirwa na barayi rogosirwa asenjera yamo usase yende bingo reporteria Ensoko TV kurwa maru ensemo yebungi ya South Mugirango county ya Kisii Eritriane Wycliffe Orenge kure county ya Kisii wikase county ya Nyamira abamenye elfu ya muri chimye isano kurwa ensemo yebunge ya West Mugirango imi ya Nyamira abo barengetwe amaiso mwako wetekero kyobubweni bwabusa ase korende bataetwe ebirore ebyo nigo banyorire omweso ayamaiga yebirore ebyo bya maiso kwenanwa rero iga imi county ya Nyamira asomurubire yokoragwa na Philemon Murara Apiemi amuna Douglas Onkeo nigo baenekirenga abaraegwe ebirore ebyo mbariboka bayabete kwerika kurwa se chigwadi isano ime ye bunge useime ensemo ye bunge ya West Mugirango ase county ya Nyamira mega yo mwaka wetete ebyombe bitari bya serikali bya Philemon Murara Apiemi Foundation Resource Foundation hamwe nyagitari ya Riams Hospital otwara ubweni bwabosa haso kwera nebirore bya maiso iga bamenyi eriwe ya mochi misano kurwe bunge ya West Mugirango abo batanyorete ebirore hase kurende barigetiwe banyore kibakogokera mayaga y'ebirore bigo chicha tubwate program yo kwanya n'ebirore ya kole last time abantu bari batanyorete ebirore gaji byakire erinde tutaita gote y'abantu baminto bari kwanya bakura omoyo bagatana ebirore bibona ngai byakite bikagenda birore bibi kurwa atambe sana na partners to kora pamoja batu abinyorire bono ndorire kwa abari bapime tuboka egetwara ebimbiri bari bayigeta gukorerwa screening ya maiso igo tuarete birore biri bari batanyorete ndobwate birore biri about 1500 bari batanyorete egere banyora ibabuna atebire naende taisiasa togokora itu otogokorega asogokonya abantu baito asenge tuanyore n'abantu baito bokongo bonene babwate n'obwa maiso ye ne project yegenderete makataranga tuwa konyira abantu abangi babwate bokongo base county ya Philemon Murara Apiemi uyukuriye kero kyo Senator Nyamira na Douglas Orutonge Resource uyukuriye ekerugo kyo MCA wodi ya Bogichora igo bate birenga are na siasa cha 2027 nigo bagendereire omoroberi obo kwena nebirore bya maiso bya bosa murenjere ya moyo kwerani okoboko ase amate tugende yakabetho goteba tune project ogende dagokoramo tuna tubwate Apiemi Foundation na eki organization kidokora turaika magana siasa bandu bali banya waga ni siasa ngiyeko ya dogotariramo tigabatike nduna bananyi dokoregas lejeke 2027 ndeka dokori kichikura ndibona iga egento genda gokora na gokonya bananyi just okunyara no go give back to the community na siasa nero igorende bona ga byansi bwatera ni bigo igona ribande betegas kuri gindo wa senator 2027
na ande ekerore leader oikorora ng'aki ogotachia abantu because igokweruro chigosabwa abantu egati ya baria baegwa ibirore ebyo bya maiso ebi bya ikarero nigo bagokeire uburai bwaba babere ekiagera egento twa promise tiwe na kenyorire kabako abaishimiwa bisosa na bien muraga biya mono asengenge gasima korire na gokire na ndi nyasaba sesenie na ndi mogendere gokore gasi ye mokonya abangi nje na nimbwate problem ya maiso lakini rere kero na bambimete baganterie birore nkonyora bire na binyori ceremony ya PM amone resource egasi bagokora na egasi engiya kiara bakonyera abantu korwa ase kinse gocha igoro nigo muroberio bwokoenana ibirore ebyo bya maiso asa abamenyi abatigari abo baerigetie korwa ase bunge ya West Mugranko barache kwewa gochakere wiki gochicha korwa Jumatano ase bituo biria berigetie bene ase birore bari batanyorete ebirore tobwate bire 1500 abana bauje kwa ebirore bari bapimete lakini bari batapimete mbachororo egeko gerando yo tware round yende ya kabiri abantu baje gopimwa na abantu b'iki school bari batanyorete bone ibirore tobwate na bugaiga igo togocha kubatangazira kubatangazira rituko gisenta kiruna bare ko screening bache rituko buna to bateba bache baigwe ibirore byabo Steven Nyarikemone Ensoko TV county ya Nyamira tugotigaremia county ya Nyamira ekiombe kia magogo bodaboda self help group ekio kegotoka ime ya mukwerero ward ya Kimerense moye bunge ya Kitutu Masaba nigo kia mwiraneri mbia mono omu MCA we ward ya Kimera Matinganya Chaki ase okubasira na mabati 12 ayuarengeti guche kubakonya korosia asa barundi chipigipigi bakuigama baukwana ase kenyoro kia mukwerero nigo atebire alia guche kubakolera ase tunda eyega yomwe erio ase tunda yae na boigo kuboria abantu bonse babe amo eri gusira Fred Matiang'i aseganga yae yokorigia oburayi obonene aiga Kenya Vincent Monda no roboti uruo ekiombe kyo kia magogo bodaboda ekyo kewatranete abasubati abo barabaremi bechingeni na boiga abatugi bechinchoke nigo baorokirio mogokobo nyuma yomo MC obo muskenya Chaki Matinga kobainyora asa marita ndenko chose mungale omwenga ese boli ya mukwero polling station omwesimi wa deputy speaker Nyamira county twatebire mpi yamono asoko takora abantu bao bamukwerero itangania ayuwa tokalima na kyombe kya boda mbi mono eta watebire ne konya abantu abange nsega ntonyoro boncho libo baraisi dibato kosike yoskinga twasikire saa moja mbiya tokana nyamba kansa mbiri kana ntwanyora bitoki toweso nyumba mbi mono ase omwesimi ase ngenjo wacha ase gotorora abanyapotapota ase kenyorokia magogo mbi mono ase amabati gwatoire 12 rigara tokonya ase kebandeke ekerebu nembure gotwa rigara twaiga mororo kote yo murai ng'ambi mono oyo nero ogorokore kimisati egento omurai kwanga okirimono turiko ngainereria asoko nyara ngote muri gokora ikiagera ncheo nanyorete riboti ngocha kwarenga naende kene kia mangana gwatemire gwaikira kagokwanera abamenyi bensemeyo ase tundu bali ya charara ime ya mukwerero omusike Matinga niga baenekeire buna epare koronya gachenche eike charara egende momoma emanya goika kiendege ngochiare koyokorora ebengia nonya yabeirege koba abamenyi abo obokongwe ekerembura ya ture epare ekereta kosigwa murende emetaro ekere pare arosigwa endo kegosarie para na mache motigache para omonto okore maguru kwa rogoro obe kamera bagoche para liyo motaro ticha amacha ali abutore para gatigati na ndeke reta korosigwa epare de ino omokore na monto taira moram boigo omuskoyo niga baenekeire magenderande abamenyi bensemeyo komenta ne para amone class kiritwa teba garia nkobeka tore taya gacharara ekere cha enyorire ekera bangina bako nyanya chiabo ngobabekera tore taya ga chisoko njiroro ibere chiko cha kobeku gacharara mbaje baite barore chibichi kunyungura abantu abange kiendege na batebia ko basende nyagitari eria ebe twabegere chibe soro milioni 8 enyagitari eri mune koba naboko enda kwara rune chibe chinkake kagokorera niga baborire basire na komubwatesio muske Fred Matiang'i asoba chorio banene bole mutwe igona bonta etemba saba bantu bamindonga na amanyire ngabano engakie yaikire lakini mumanye tenga nto bwatekerenge kemo
korugusi na intunto bwato mumuro ito bugero siribuya obekire cyanga cyindabu okoro gufred okengo matiari oine to support lakini abantu mbare be ageto bochabu otoko bakani ngamonya ko moikange tomo sabere Inje Vincent Monda, Imeyen Soko TV. County ya Nyamira goikase county ya Kilifi ritkoria rero nigo egati yabasai kuro Malindi county ya Kilifi benyorera kibesa cy'umuruberio bw'umurayi gwenso monyekene buna nyota buna enchireyemo yo wechakiria obwonchoria na kwegendereria se amagimabo ko gukwana kurwase ensemu ya Butwani obo katikati bw'umucho Malindi Ruto nigo aire chingaki cyabene kubairira osekubaliera eire ya magendero abamenyi ba Malindi amagenderaria arabakorere ase chingaki ababwatani baye barorekana togia obokoreri bwaye obukorengana na barabwo buranyunchori ensi ya Kenya guchia ebirengo bya Igoro Daniel Omwaga na roboti urwo Ritkoria rero umurai bwense Dr. William Samoei Ruto nigairukia na koira umurubiriye o National Youth Opportunities Towards Advancement nyota kuikensemo ya Butwani Waterfront Park obogatagati bumucho Malindi county ya Kilifi mbarambarene ya nchenene ya India. Kokwana anechiribu chabasae mayagayo kubatona nibo ya nyota yera bakonye go chakie byasa na kwegenderea samagimabo Ruto nigabolia ko bamaiso na guyatana na kurwase siasa chimbe echokorengano moraibwense chiatiringira magima ya Kenya asechinga kichintambe bono. Siasa imetusumbua miaka nyingi. Siasa inaendeshwa kwa mirengo, kwa ubaguzi, kwa ukabila, kwa mambo ambayo yanatenga Wakenya wengine. Wengine walikuwa wanasema huyu Ruto anasema uongo. Muko hapa leo ama hamuko? Hii pia ni uongo. Omokonyo ye Professor Abraham Kidhure Kindiki nigare kana konyoaka mabuta ye kokonanti omuroberio ywenyota asanya togebuna omuroberio rabakonya basae bali batanyoreta mabagayogoso asechisukuru au chamegerio. Mradi huu wa nyota ni mradi wa kuwezesha vijana wa taifa letu la Kenya. Mradi huu unaangazia vijana ambao kwa sababu moja ama ingine hawakufanikiwa kwenda chuo kikuu kupata degree ama kwenda katika chuo cha anuai ama kwa sababu nyingine. Koruabwe omorai bwense nigo akobaria agoikoba katakati bumucho Malindi eyemasa yemana babwatani baje bege siasa na niganyora libaga ligo kwana anechiri buchamenyi ibense mejo. Malindi hoye! Kokwana umubunge ebwense meyo ya Malindi Amina Raula Mnyazi oyukonyore mamincha na kwikeria oborai bwaye omorai bwense William Ruto igoma isamarore arekana kwebo ya eyanga yerangi ya mayae na komotogia omorai bwense William Ruto ase airalibaga lyo komosaba omorai yoywe kwikirania magendero ao emergency moye bunge yo. Ni raha si raha. Raisi tunaye hatuko naye. Mheshimiwa Rais, tunakulilia wewe kama baba yetu wa taifa. Watu wako wa Malindi wanatatizika kwa sababu hatuna mataa ya kutosha, insecurity si nzuri. Tunaomba utupatie projects. Hapa mitaani tunataka tuwekewe solar street lights na kule mashinani, Mheshimiwa Rais, kwa sababu niko na watu wangu Jilore, Kakuyuni mpaka dakika hii hawajapata stima. Nanyanigo omorai bwense nigare kanako babeka aseratiria bakurumi emergency meyo naboigo buneira yaye nigo arre kanako babonchorera abamenyi ibense meyo emeseto ya magendro ao. Na hawa matapeli, wewe mama unasema kuna matapeli. Hawa matapeli mimi niko na dawa yao. Hawa wenu nitakuja niwaambie mambo ni matatu. Either tuwafunge jela, wahame Kenya, ama waende wapi? Nimeweka pesa bilioni 2.2 ya mambo ya stima. Kule Jilore, mahali umesema nitafuatilia. Maneno ya Malindi kuwa giza. Mimi nitaketi chini na rafiki yangu Mheshimiwa Gideon Mung'aro, tupange hii Malindi, hatutaki giza, hatutaki mambo ya ukosefu wa usalama, tunataka tupange mambo ya mataa. Basi, mimi nasimama hapa mbele yenu. Si leo ni Januari. Kabla ya Disemba,
nitakuwa nimekuja kuanzisha ujenzi wa hii airport yenu. Abaraibande abwo barengerire ko asereko no maraibwense namono mwaziri wamangana yechigosori Salim Mvurya umwaziri Hassan Joho na bonsi niko barekana ko motogi omaraibwense William Ruto ko batekana amagenero ali abaire ko akagoikirania ase serikali yaye. Omoroberio nyota oyo kumubwatani omaraibwense Dr. William Samoei Ruto nigorengete ko babomba ama milioni cy'abasae abo bagotebekana gutwara mu baromo n'ime yense ya Kenya anene bosi obochorio bonene bwo mwako gocha obogendrete gwa kodi na gosukerange kerage ine abasae mbachikonyara komento borito aseratiri yo muraibwense William Ruto na kamokonya kuirobora Yesu mochorio bone bogocho mwako gocha asentunda ya kabere naende inkepotereketeseni Gensoko TV retariane Daniel Omwaga. Asense moyende amashirika ao nigaburirwe n'abarimu abarene b'eki skuru kya senior secondary batigo bwanchiriri asokwena na scholarship ekero gyokoena nobokonye gochiase aborokiwa b'eki skuru ao boigo nigo baburire abaiburi bonsi batigo cha skuru chekerengo gense chinga kecho boigo ase umwarimu monene we skuru ya Mabuko arure okoboria gochiase amashirika yo gochora chi skuru chire noboraro ekero bakoena na obokonyobu. Amashirika ao ayo akwena na chi scholarship abori watyo korogwa nchireria ekero gyokwena nobokonyi gochiasa abaorokigwa b'eki skuru ao. Omwarimu omonene bwe skuru ya Mabuko secondary noyo masegati abarimu au baorirwe abaorokigwa 12 neri shirika erimo ereriakanete kobasira erogosoma ase skuru eyo ya Mabuko. We lost about 12 learners who had secured scholarships, especially with Elim scholarship, that they had to be moved to other institutions because Mabuko was not on the list. This is why I could wish to appeal to those who offer the scholarships to consider schools like Mabuko which have boarding section, so that they can also sponsor those learners to come to our institution. They go through Mabuko instead of them being admitted and then midway they're transferred, since they cannot, those who have the scholarships cannot have the learners at Mabuko. So my appeal is that if all boarding schools, all schools which have the boarding wing, can be considered for the various scholarships like Elim, JKF, foundations. Gokwana n'abariki bamangana ko rwaschi skuru cha senior secondary imeye county ya Kisii na Nyamira niga abarimu abanene b'eki skuru ekyo baboriri abaibori wonchura ebirengerero babwate gochichi skuru chekerengo yense. I will strongly appeal to the sponsors to change the attitude they have towards some schools, because this system is not exam oriented like the previous system that is getting phased out in the next 2 years. This one is purely different, and they should give an opportunity to those schools where those learners have been placed so that they can learn. And maybe even our parents should change the attitude they have. The idea of thinking of those big names that they used to have. We have got the other emerging schools that need to be given support, like this school. Chinga kiechio nigo chiskuru chinde chiago kira soko nyora abaorokigwa abange wetoro kwena nagwo chi scholarship ase baene kirebuna bachikobeke emeroberio yo gwekerana chisemi ase bara sencherengia. And this year so far we have received 26 from Elimu Jomo Kenyatta Foundation whom have been settled in school, and they are now comfortable and enjoying their studies. We also have other partners and sponsors who assist us in settling the students in school by meeting their expenses, and this include the county government bursary funds, scholarship funds. We also have the CDF. The most constituencies, quite a number of constituencies, have placed the learners in this school, and they are supporting their academics by paying for them the fees. We have the faith-based organizations, the churches, which are also supporting students. We have individual people, even the corporate societies like the banks, the KCB Bank. We have Cooperative Bank.
and other well-wishers. Julia Obuba, Ensoko TV. Amagombo nigabwata insomu basorero ase kenyoro kya nyachuguchugu egotoka busamarime yensemu yebunge ya West Mugrange County ya Nyamira nyuma y'omusacha bw'emyaka yegatugu sirobogima bwaye ase gesima ime ekyo ache gukorora nyagusira oyo okorukwa Robert Mumanye kuri kenyoro kya muruga nigo aikasenka yo mugaka nyamwaro lero mambia na kwegwe konda yo gukorora egesima chidagika nkeigo ekero bachakire egasi yo nigo embeo ya mwerera kare gesima ime na gusiria obugima bwaye buna Vincent Monda agotumanya. Nyagosira Robert Mumanyi amona abande babere nigo baikasenka yamo ase kenyoro kenya chogochogorero mambia na koegwe kebago kyokorora gusegosibye gesima egasibo igo babere bakoyakora elyo konyole bitoki kolende tibamaete buna egesima ekyo nabona endege koba omotego bwa makweli nigo egotebekana nyagosira niga soi mabo kolende tairetigeka abo no embeo ya mwerera osiri obogima bwaye Jasa Marieta Mbata Michel onkorwe gesekenyoro kya muruga omwana uyo ngo charora tokonya asuko kore bisima na korugoro mugako yongo nyakomurigia renge acha komokorere gesima kiaye njebuna nyigwete ende bwana aringo nyakorisia ng'ombe inyuguna yayo mwana rukore gesima okwamiranya choko gesima ndi twamenyakani gocha tugochigocha twanyora abantu barabange abantu batisia bakire bamurusirime buna bamuirire Nyamira Asamarieta nche nkoro kuchose morara korwense amo ya moruge Robert ne bundi yebisima sama tukamange litukori okumisana twanyorere ng'omwana Robert Mumanyi oyo kwerwanirira mono chinjira chyo gwekonya kwerigeria onyare koboga gusirio obogimo bwaye ekara chigoso ase egesima kyomugaka Nyamwaro gwekorora nabo yanyarekana ng'a onyare koboga gusira bono intuto koboria serikali yaito gohetera ase omong'ina omwabo n'omong'ina omobora katabwate mogaka n'abaamate n'abaire n'abasani muranyare koigwa amang'ana aya erinde monyare gotobwatisia ase omoroberio obogochikoani omwana Robert n'omonto tosigete mono ase ekenyoro moe especially omonto okoenda ekanisa naende omonto bwanchite emeremo yaye yamagoko Samarieta nkoro kucheni alicha njomo muroyo igantu omera na mambia ekero nkorubara kogore sukari onkwani buya sana nabo barenge batato babwate emesigo yabo chitageka chinke igoto koigwe bikuro ng'a Robert okure rende nabangi nabagaka nabana twaminyokani gocha twanyora obomaene nabare mabu na twaganyire iga bake serikali yacha egere bono yacha komorusime bono ntore no gokumia koreng'ana na isemo kenyagusira nigakorera buna nyagusira nigakurwa enka ere noboremeru obonge bwe bitoki abwasasabire amate yonsi ebabwatesia somo chando yo banyorire Samarieta korokuri chati alichoko obeire okwerwanirira ese engenjo yo kwerigeria anaria ase bisima lakini bono yakere apati embe seri tukoria rero bono mambia ogendo kwerigeria igorenda abamito igongosorora mutubwatisie mong'ina momuro mito nakwete taiyo mong'ina nere mobiro etori muyayigo akia baminto kende nge yabwate bono eamateyo nigo yasabire kubwatesiwa elio bairanie omoruyo nyagusira oyuchiete n'abana goetera elio mana senka airane gose nakonye nkeyuo baminto nabo mogotobwatesi ase eng'enche familia igere inse motobwatesi egere akoeni gukwaye gocha kobokuya ase eng'encho na omong'ina oyo achiete igo nabo mogotobwatesi tonyore ebesa torigi nonye eng'ombe tomorwere eri bono airane egesaku kia Robert geche kororekana omuro oyo nabo bari n'omorugi oye nagete akagenda are n'abana are sobo igo ng'a ntotagete muna efamilia airane igo rende abaminto gaki nabo mwengo tobwatisia Samarieta nkoro kwa Philip gondo yo keng'ari egento ngosaba kuno kigero yeto naba murabake urojo muno gabo ka urama kurubwa emambia kabwate ndoto gochugikira ni tukunga kya konyora nusi 10 egere nerege ni kifamily onto project nyo kuerege nyone muriyo ya chikuirana n'abantu ndebwensi gwete yugeri mungunu mwabona mwate gote na isemoke no murwaire isega asirite kale no mone ntakana okwirwanirira anyore 10 abeke mwaye anyore 5 asiri nyongi na mata nuse njo burwaire entore tayari se gwakana se ngimusubati no muntu ngadi working na konyongi no yotigaire asoko muzine ko makonyiraria inche nare gotebie family pole amakweri ari kerase nabo konyora none kare guchikwerigeri kwanyora amakweri ogoeta para kwanyora amakweri abanyanyimbo kuri umucyo Nyamira amoneke ombekerege kurigirire mebasukano nigo barusi mubiro yugabu na koyoira gwikenkendu imeyo umucyo Nyamira ekero botukibogenderete inche Vincent Monda na kwareganiria ya kurwanya chogochogo
ime tokwera na ime ye county ya Kisii. Serikali ya county ya Kisii gekubwatirana na Ajira digital nigo yegwire miroberio yokubasemia bana igoro yobotumeki which computer mitandao yekerero nabo igamangana mental health nabo igo yechinchira cyokwegendereria kibunchereria asentunda eyegase wodi ya yechitago borabu ensemo yebunge ya South Mugrango ningaborokiwa berikirie baitanite chimya isato abora basemigwe gokoromukia asekerekemo ekyo bagokora. Ncha samari etangoro kwa Ishmael Nyakoni umutuniri wa programu ya Ajira ase county yetu ya Kisii wachira ase ngencho cha kebirasi bya Ajira ase ward yechitago borabu nse umutuniri boyo minto MCA Felix Nyambane Ombati abanafunzi abange sana bayasokire ase ngencho cha basoma bale over 300 abaye togwakiro magaba nitongambya mona ase ngenchalo ringa bya bakonya basaya babange bakulichi family chintaka elinde banyore the basic trainings bunabona amangana computer literacy, amangana personal branding and marketing, amangana career choices, amangana financial literacy. Elinda abasaya bamanyanga na kibali erende kera bakogenda kuchibosyo kana boyigo abanafunzi abange mbale bakote form 4 batamaiti osebatanyora asange bakogenda. Training ene bakonya ko busy naboyigo ko ba skills ekiri chikonyara ko bachiko bakonya gwa approach bugima asama tukale bosyo igaiga babata ebya bayibuli balenka ngabanchira abana babo elinde banyaka bagojiche program yenigere fully sponsored amane county government ya Kisii siyo buraibu mugabo na Simba Arati boyigo kubwata namo no MC borogongoro ku Felix twachirege gasengencho yoko bachaki elinde bekonya soge mugole bosyo byamana sana. Mwanchu mweriri wensoko TV mbyemono asoko chore nsoko TV nabo ikubwatia maya yechinsa isato na igati ya bari mwabwatia oyokoro kwa James Maranga kuresemo ya tika ndoche iganiga gutuma engora yaye guchia alianya mwanga ase ogusiria omwana Job Nyambega Lioba asa gutuma engora yaye guchia se enkeyo ya James Marai enka eyo ya James Maragia ase ogusiria omwana obo bo inengora yae agotuma guchia se omucho yo amonase amati na kuroga nsoko TV rende nigo na intwe tugutuma engora yaituna tianya sae abe amona ino mbuya mono asukubwatia amaya wekerega nande twekira omwerio asubutukobwa bono wekeria anke guchakara chinse 12 cheke mambiro mirane amona Innocent Onyango na Diana Ndemo asumuroberio wensoko bwakire na kurwabo ntochikomerana nyuma yemerobirende kagenderete aserituko yanke nakuganira ubutuko buya iretariane Ishmael Mogere.